Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Sabat ini merupakan Sabat pertama dalam kuartal ketiga tahun 2021. Bersama dengan saya Molly, saya akan mengiringi Anda dalam kebaktian online Sabat kita pada hari ini. Kita akan menyerahkan masa ini kepada pemimpin puji-pujian untuk sesi puji-pujian. Berita mission kita pada hari ini akan disampaikan oleh CN Semili. Pelajaran sekolah Sabat kita pada hari ini akan dibawa oleh Pastor Semili Tajau. Selamat Sabat semua. Tajuk berita mission kita Sabat ini ialah Gembira dapat balik semula. Berita mission telah menampilkan Adrian Wides untuk cerita mission kanak-kanak pada suku kedua tahun 2018. Adrian baru saja tamat persekolahan di grade 12 iaitu tingkatan 5 jika sistem pendidikan di Malaysia di sekolah Seventh-day Adventist Indian Holbrook, sebuah sekolah mission untuk kaum bumi putra Amerika, negeri Arizona, USA. Adrian tidak tahu dan tidak kenal bapanya, sementara ibunya juga adalah kaki botol yang sentiasa mabuk. Ketika Adrian berusia 7 tahun, seorang daripada abangnya mengajar dia bagaimana untuk minum alkohol
dan bagaimana memakan dan menggunakan dada-dada regresi. Adrian tidak berfikir ada sesuatu yang salah dalam hidupnya dan dia tidak tahu tinggal di sekolah Mission Adventist Holbrook semasa dia mendaftar diri di kelas grade 3 iaitu tahun 4. Tetapi dia telah belajar banyak perkara yang baru ketika bersekolah di sekolah mission. Dia telah belajar bagaimana mengurus dirinya, kebaikan untuk mandi dan bagaimana mencuci pakaiannya. Dia telah mendapati dari bermain bola keranjang telah membantu memberi kegembiraan apabila dia merasa sedih. Pada grade yang ke-7 iaitu tahun 6, Adrian mula belajar kitab suci dengan seorang pastor dan akhirnya dia pun serah diri kepada Yesus. Mari kita mendengar lebih lanjut dan mendalam lagi apa yang terjadi pada Adrian sejak dia tamat persekolahannya di grade 12 iaitu tingkatan 5. Di bawah adalah cerita yang dia sendiri sampaikan kepada pihak kita semasa temu bual. Saya tamat persekolahan grade 12 di Sekolah Mission Indian Holbrook pada tahun 2018. Saya sudah menyerah diri kepada Yesus. Kehidupan bersekolah di sekolah mission telah membantu saya mengatasi masalah memakan dan penggunaan dadah dan meminum alkohol dan akhirnya saya mendapati dan menemui tujuan hidup yang sebenarnya dalam kehidupan saya. Mengikuti teladan dan langkah seorang dari bapa-bapa saudara saya telah berhasrat untuk menjadi seorang jurutera. Saya telah mendaftar diri di College Uni Adventist Nebraska, sebuah institusi tinggi Adventist di negeri Nebraska. Di situ saya memulakan perjalanan baru kehidupan sebagai mahasiswa college. Semua mahasiswa dalam college sangat baik, sangat mesra dan riang gembira. Setiap orang yang tidak saya kenali sebelum ini memberi salam apabila bertemu di mana sahaja. Saya cepat membuat dan mendapat kawan dengan rakan sekelas. Saya menjadi ahli sebuah choir, ahli kelab sukan intramural. Saya telah dijemput ke kelas pembelajaran kitab suci oleh mahasiswa-mahasiswa teologi dan saya sangat suka dan tertarik dengan program-program rohani yang pihak kolej anjurkan, termasuk program buka hari Sabat pada petang hari Jumaat yang disebut Afterglow. Segala sesuatu berjalan dengan lancar dan sangat hebat bagi saya sehingga tiba-tiba saya dapati bahawa semua kos pendidikan saya yang akan datang selama 4 tahun lagi memakan belanja yang amat besar. Saya tidak ada idea lagi. Apabila saya menerima bil persekolahan saya yang pertama untuk semester yang pertama, saya tidak sangka dengan angka kos yang telah dicatat pada kertas bil. Saya sangat terperanjat. Tahun seterusnya, saya pun membuat keputusan untuk pergi melanjut pendidikan saya di sebuah institusi kerajaan. Saya pun kembali ke kampung halaman di Navajo Reservation. Di kampung, saya telah membuat kajian dan mencari institusi-institusi kerajaan atau swasta melalui cari dalam talian. Saya pun temui sebuah kolej teknikal di negeri New Mexico, USA yang menawarkan satu program pensiswajahan kejuruteraan. Saya merasa amat gembira apabila ditawarkan satu tempat untuk melanjutkan pendidikan saya. Di situ, saya tidak lagi rasa risau tentang kos perbelanjaan pendidikan seperti di institusi pendidikan tinggi swasta Kristian. Tidak lama selepas saya mula kuliah di Kolej Teknikal Kejuruteraan di negeri New Mexico, USA, saya dapati bahawa kolej tidak mempunyai seseorang pun mahasiswa Kristian yang saya boleh temani. Di kolej ini, penggunaan dan memakan dada-dada, minum minuman alkohol dan merokok adalah sangat bebas dan dilakukan oleh hampir semua mahasiswa. Oleh itu,
godaan dan pengaruh kembali kepada kejahatan hidup lama adalah sangat tinggi. Tetapi, dengan berkat Tuhan dan kuasa Roh Kudus, saya dapat menghindarkan diri saya dari semua godaan dan pengaruh. Tetapi, saya merasa sangat sunyi dan kesorangan. Pada permulaan sesi persekolahan semester yang kedua, saya tidak tahan lagi dengan keadaan yang membuat saya tidak dapat bertahan lagi. Mujurlah, staf dari College Adventist Indian Holbrook sentiasa menghubungi saya sepanjang masa. Paling mengherankan, satu kedudukan baru dibuka untuk saya. Pihak College Adventist Indian Holbrook menginginkan saya kembali dan menawarkan saya pekerjaan sebagai dekan pasukan petugas dan memberi saya peluang melanjutkan pendidikan melalui program transisi college pendidikan. Perbezaan antara suasana di College Technical Kejuruteraan di negeri New Mexico dan College Adventist Indian Holbrook adalah jauh berbeza. Di College Adventist Indian Holbrook, kehidupan adalah aman, mesra dan kondusif. Di Holbrook, suasana adalah lebih daripada keadaan rumah tangga dan rumah kediaman di kampung. Setiap mahasiswa dan semua staf adalah kawan dan rakan yang baik dan mesra. Saya merasa amat gembira dapat kembali semula ke College Adventist Holbrook. Saya mahu kembali ke College Uni Advent untuk menamatkan pendidikan tinggi saya. Dan saya sedang berdoa kepada Tuhan Yesus untuk memberikan saya jalan untuk kembali tanpa melalui hutang kos pendidikan. Saya tahu Tuhan ada rancangan dan jalan untuk saya dalam hidup saya. Mohon doa untuk saya ke mana sahaja untuk memimpinkan saya tahun-tahun yang akan datang. Terima kasih atas sumbangan anda sekalian kepada persembahan Sabat ke-13 3 tahun yang lalu yang telah membantu titik permulaan rancangan-rancangan untuk sebuah gym yang baru dan pusat kesihatan yang disebut New Life Center di Holbrook Seventh-day Adventist Indian School. Persembahan Sabat ke-13 suku ketiga tahun 2021 ini pula ialah untuk menyiapkan rancangan fasa kedua di pusat ini, di mana sekolah akan berusaha menangani kadar obesiti yang tinggi, kencing manis, depresi dan kes bunuh diri di kalangan remaja dan kanak-kanak orang Bumi Putra Indian Amerika. Ini sahaja berita misi kita pada hari ini. Selamat Hari Sabat. Sven dan Karina tinggal di Sweden beberapa tahun yang lalu. Ketika mereka masih anak-anak, mereka mempelajari bahawa Yesus akan datang segera. Ayah dan ibu mereka mulai memberitahukan kabar baik ini kepada orang lain, tetapi hal itu bertentangan dengan undang-undang di Sweden untuk memberitahukan tentang kedatangan Yesus buat kedua kali. Jadi, mereka dipenjarakan jika menentang hukum itu. Orang-orang yang percaya bahawa Yesus akan segera berdoa memohon kekuatan Roh Suci Tuhan memenuhi Sven dan Karina. Walaupun mereka masih anak-anak, mereka menyebarkan firman Tuhan dengan berani. Roh Suci memberikan kekuatan pada mereka untuk melakukannya, tapi mereka bukanlah yang pertama melakukannya. Cerita Alkitab kita kali ini adalah tentang anggota gereja yang berdoa bersama-sama untuk memberitakan perkabaran tentang Yesus. Petrus dan Yohanes mengecilkan mata mereka menghadap sinar matahari yang terang benderang. Mereka menarik nafas yang dalam, menghirup udara segar sambil melangkah keluar dari penjara. Mereka saling berpandangan dan tersenyum. Sangatlah indah
berada di luar kembali, walaupun untuk jangka waktu yang agak singkat. Satu pertemuan khas oleh orang-orang yang sangat penting di negara itu akan diadakan pada hari itu. Petrus dan Yohanes diminta untuk hadir di sana. Siapa yang mengetahui apa yang akan terjadi? Tetapi mereka tidak takut. Mereka tahu bahawa Tuhan akan bersama dengan mereka. Dan ketika Petrus dan Yohanes memasuki ruangan itu, orang-orang berpindah tempat untuk dapat melihat mereka dengan jelas. Lalu, salah seorang pemimpin itu berkata, "Bagaimanakah kamu melakukan itu? Dengan kuasa manakah atau dalam nama siapakah kamu bertindak sedemikian itu?" Pemimpin itu berbicara tentang mukjizat yang telah dilakukan kemarin oleh Petrus dan Yohanes dengan nama Yesus. Seorang lumpuh yang sangat dikenali telah disembuhkan, dan setiap orang membicarakan tentang hal tersebut. Banyak orang yang mendengar tentang mukjizat itu juga mendengar perkabaran Petrus dan Yohanes. Sekarang mereka percaya kepada Yesus. Kerana hal inilah, maka para pemimpin Yahudi merasa tidak senang. Petrus dengan tenang memandang kepada para pemimpin di situ. Dia adalah seorang yang berbeza dengan Petrus yang beberapa hari lalu setelah beliau menyangkal Yesus. Sekarang dia sudah dipenuhi dengan kuasa Roh Kudus. Dia mulai berbicara, "Kami telah dipanggil hari ini untuk memberitahu mengenai kebajikan kepada orang yang lumpuh. Kamu bertanya dengan kuasa manakah orang itu disembuhkan? Maka ketahuilah dalam nama Yesus Kristus orang Nazaret orang itu disembuhkan. Ya Yesus yang telah kamu salibkan tetapi yang telah dibangkitkan Tuhan dari antara orang mati." Petrus menegaskan keselamatan tidak ada di dalam siapa pun juga selain di dalam Dia, sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Para pemimpin itu melihat dengan takjub. Orang ini berbicara dengan tanpa ketakutan, jelas dan tegas. Para pemimpin itu memutuskan bahawa Petrus dan Yohanes sudah berubah kerana mereka telah bersama dengan Yesus. Apa yang mereka harus lakukan? Mereka tidak boleh mengatakan bahawa tidak ada mukjizat yang terjadi. Orang yang dahulunya lumpuh itu berdiri di sana dan sekarang dia tidak lumpuh lagi. Dia dapat melangkah dengan senyuman di wajahnya. Dia tahu bahawa dia sudah disembuhkan. Akhirnya, para penguasa itu memutuskan untuk memerintahkan Petrus dan Yohanes untuk tidak membicarakan tentang hal itu lagi. Tetapi Petrus dan Yohanes berdiri dengan teguh dan berkata, "Manakah yang benar di hadapan Tuhan? Taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan?" Sekali lagi Petrus dan Yohanes diberi amaran, bahkan dengan lebih tegas. Kemudian mereka dibebaskan. Para penguasa takut untuk menghukum mereka. Terlalu banyak orang di kota itu yang memuliakan Tuhan atas apa yang telah terjadi. Petrus dan Yohanes kembali ke tempat di mana orang-orang percaya sedang berkumpul. Mereka semua bersekutu dalam doa, meminta kuasa agar berani memberitakan firman Tuhan untuk lebih banyak mukjizat melalui nama Yesus. Dan Tuhan mendengar serta menjawab doa mereka. Satu kali tempat pertemuan itu bergoncang seperti gempa bumi. Tetapi itu bukanlah gempa bumi. Itu adalah kuasa Roh Kudus yang memenuhi setiap orang yang ada di sana. Dan setelah itu mereka semua mulai mengubahkan perkabaran tentang Tuhan dengan penuh keberanian. Mari kita sebutkan mesej kita bersama-sama. Di gereja, kita belajar tentang kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Petrus dan Yohanes mengetahui lebih banyak tentang Yesus kerana mereka adalah muridnya dan mereka selalu bersama Yesus. Mereka ingin memberitahu semua orang tentang Yesus kerana Yesus adalah berita baik. Antikanela akan berasa bagus dan juga takut apabila memberitahu orang lain tentang Yesus.
Komuniti gereja boleh membantu kita berkongsi tentang Yesus dengan lebih berani melalui doa dan dorongan mereka kepada kita. Okey, ayat hafalan kita pada hari ini terdapat di Kisah Para Rasul 4 ayat 31 yang mengatakan, mereka semua penuh dengan Roh Kudus. Lalu mereka memberitakan firman Allah dengan berani. Mari kita ulang sekali lagi. Mereka semua penuh dengan Roh Kudus. Lalu mereka memberitakan firman Allah dengan berani. Kisah Para Rasul 4 ayat 31. Shalom dan selamat sahabat kepada semua kita. Bersama dengan anda semua hari ini, saya Pastor Samili akan memimpin di dalam pelajaran sekolah sahabat kita. Dan topik ataupun tajuk kita pada minggu ini adalah hidup dalam masyarakat. Ayat renungan kita pada pagi ini boleh didapati di dalam buku Mazmur pasal 84 ayat yang ketiga. Jiwaku hancur karena merindukan pelataran-pelataran Tuhan. Hatiku dan dagingku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Minggu ini kita akan membahaskan satu istilah yang disebut istirahat. Apakah kita boleh bekerja selama 24 jam? Dari dalam satu minggu ada 7 hari kita bekerja secara sepenuhnya dan kita tidak memerlukan istirahat dalam hidup kita. Apakah kita boleh sedemikian ataupun sepanjang bulan, sepanjang tahun kita berbuat demikian tanpa beristirahat? Tapi apakah rahsia dalam setiap minggu apa yang Tuhan telah berikan kepada kita manusia? Apakah janjinya untuk kita sebagai umat Allah ini, bagaimana kita membawa diri kita dalam kehidupan kita sebagai orang Kristian? Seperti yang saya nyata tadi, istirahat ini berkait langsung dengan keadaan fizikal kita, berkait langsung dengan mental kita, ataupun juga kehidupan rohani kita. Istirahat itu penting. Itulah tekanan dalam pelajaran kita kali ini adalah kita semuanya memerlukan istirahat. Allah yang peduli akan istirahat kita telah memberikan petunjuk kepada kita dan juga ramuannya. Dan juga istirahat Alkitabiah. Apa yang dimasukkan di dalam istirahat Alkitabiah? Kita akan melihat di dalam Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru. Dan kita juga akan melihat istirahat di luar Allah. Pastinya kita semua memerlukan istirahat yang secukupnya. Allah telah menyatakan ini dalam Kejadian pasal 2 ayat 1 dan 3. Semua orang memerlukan istirahat. Bahwa haiwan pun memerlukannya. Adam dan Hawa sendiri memerlukan istirahat di dunia yang sempurna tanpa dosa atau tekanan. Tuhan sendiri beristirahat setelah 6 hari bekerja. Kejadian pasal 2 ayat 1 dan 3. Tuhan menciptakan sebuah istana waktu di mana kita dapat beristirahat. Jenis istirahat ini lebih daripada sekadar pemulihan fisik dan juga mental. Kita lihat dalam Ulangan pasal 5 ayat 14 menyatakan, tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu, maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan. Engkau atau anakmu laki-laki, atau anakmu perempuan, atau hambamu laki-laki, atau hambamu perempuan, atau lembumu, atau keledaimu, atau hewanmu yang manapun, atau orang asing yang di tempat kediamanmu, supaya hambamu laki-laki dan hambamu perempuan berhenti seperti engkau juga. Ini yang dinyatakan dalam kitab untuk semua kita. Tuhan telah menyediakan hari, baik kita manusia ataupun hewan. Ini yang Tuhan nyatakan di dalam buku Ulangan pasal 5 ayat 14. Menunjukkan istirahat itu sangat penting. Dalam Keluaran pasal 20 ayat 8 hingga 11 menyatakan, Tuhan memerintahkan kita untuk beristirahat selama 24 jam setelah 6 hari bekerja seperti yang Ia lakukan. Dan menikmati kebersamaan dengannya selama waktu tersebut. Ini yang Tuhan mahukan kita. Di dalam kesibukan kita selama 6 hari, dalam 1 minggu dan hari yang ketujuh, harus kita berikan kepada diri kita dan juga harus kita berikan kepada Tuhan, menunjukkan kita mengikuti segala perintah-perintah Tuhan. Dan istirahat itu perlu, bukan saja kepada kita, tetapi kepada hewan-hewan seperti yang dinyatakan di dalam buku Ulangan pasal 5 ayat yang
ke-14. Mari kita melihat peristiwa yang berlaku di dalam buku Yeremia pasal 45 ayat yang ketiga. Oleh kerana engkau telah berkata, celakalah aku sebab Tuhan telah menambahkan kedukaan kepada penderitaanku. Aku lesu kerana keluh dan aku tidak mendapat ketenangan. Ini merupakan keluhan sekretari ataupun sekretariat. Keluhan sekretari Baruk kepada Tuhan. Beliau sangat tertekan dalam hidupnya. Beliau tidak mempunyai istirahat yang secukupnya kerana beliau mendapati Yerusalem sedang mengalami masa-masa sulit. Nebukadnezar telah menyerang kota dan telah membawa sebahagian bangsawan dan pekakas-pekakas bait suci 1 tahun sebelumnya. Itu yang menyebabkan Baruk tidak mempunyai istirahat yang secukupnya. Dan selain itu Allah telah mengirimkan pesan tentang kehancuran melalui Nabi Yeremia. Baruk merasa sangat tertekan. Dia kelelahan secara emosional dan tidak dapat beristirahat. Kalau kita tidak beristirahat, akhirnya kita akan apa? Kita akan sakit di dalam kehidupan kita. Sungguh pun demikian. Allah mempunyai rencananya kepada semua umatnya di dunia ini. Walaupun kita dalam keadaan terdesak, tertekan. Dan ini telah menjawab kepada persoalan yang Baruk bangkitkan. Dan Tuhan telah menjawab Baruk dengan 2 cara. Yang pertama yang Tuhan katakan di sini adalah, aku mengerti penderitaanmu. Sungguh menyakitkan bagiku bahwa aku harus menghukum anak-anakku, membinasakan mereka yang telah aku ciptakan dan pelihara dengan kasih. Dan juga yang kedua, aku akan memelihara hidupmu, bahkan di tengah-tengah kehancuran. Kemanapun engkau pergi, engkau akan tetap hidup. Aku Tuhan telah berbicara. Yeremia pasal 45 ayat 5. Di dalam 2 pengertian ini, aku mengerti penderitaanmu, bermaksud Tuhan percaya bahwa kita di dunia ini, kita yang mengikuti Yesus, kita yang sungguh-sungguh memberikan iman kita kepadanya, dan juga orang yang tidak mempunyai Tuhan dalam hidup mereka, mereka juga mendapat penderitaan. Seperti mana mereka mendapat penderitaan, kita juga mendapati penderitaan yang sama. Maksudnya dalam ayat ini, Tuhan mengerti akan penderitaan kita semua. Dan Tuhan faham apa yang berlaku di dunia ini. Baik kita yang mempunyai pengharapan dalam Yesus, baik yang tidak. Semua kita melalui banyak pencobaan dalam hidup. Kita sakit dan sebagainya. Semua kita lalui. Tidak memilih kita yang tahu akan Yesus dan tidak. Tetapi satu hari yang pastinya Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Di dalam Yeremia pasal 45 ayat 5 tadi menyatakan, aku akan memelihara hidupmu. Bahkan di tengah-tengah kehancuran. Kemanapun engkau pergi, engkau akan tetap hidup. Aku Tuhan telah berbicara. Maksudnya, walaupun kita dalam penderitaan itu, satu yang pastinya Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Tuhan akan menyertai kita. Walaupun dalam keadaan yang baik dan susah, Tuhan tidak akan meninggalkan umatnya. Allah memiliki janji khusus dan positif bagi masing-masing kita pada saat-saat susah dan pedih. Ia memberikan kita istirahat meskipun di saat kita dirundung masalah. Kita akan melihat istirahat di dalam perjanjian lama. Kejadian 2 ayat 2 menyatakan, ketika Allah pada hari ke-7 telah menyelesaikan pekerjaan yang dibuatnya itu, berhentilah ia pada hari ke-7 dari segala pekerjaannya yang telah dibuatnya itu. Dan ini yang dinyatakan istirahat di dalam perjanjian lama. Beberapa kata Ibrani digunakan untuk kata istirahat dalam perjanjian lama. Perkataan-perkataan tersebut adalah Syabat, bermaksud berhenti bekerja, untuk beristirahat, dan untuk libur. Libur maksudnya cuti dalam bahasa Malaysia, ya. Dan kita boleh lihat di dalam buku Kejadian pasal 2 ayat 2 dan 3, dan juga Keluaran pasal 5 dan 5. Yang kedua, yang kita boleh nampak perkataan istirahat yang digunakan dalam perjanjian lama adalah nuak. Nuak bermaksud istirahat, tenang, beristirahat. Dan ini digunakan di dalam hukum yang keempat. Di dalam buku Keluaran pasal 20, 11, Ulangan pasal 5 ayat 14, Ayub pasal 3 ayat 13, Bilangan pasal 10 ayat 36, dan juga 2 Raja-Raja pasal 2 ayat 15. Dan ayat yang ketiga adalah syakat. Syakat bermaksud untuk beristirahat, memberikan kelegaan, ketenangan, dan kedamaian. Dan ini boleh didapati dalam buku Yosua pasal 11 ayat yang ke-23. Dan ayat seterusnya yang keempat adalah raga. Raga
bermaksud digunakan dalam bentuk kuasatif. Kuasatif ini bermaksud ketidaktaatan kepada firman Tuhan. Dan orang yang tidak taat kepada firman Tuhan, walaupun dia sudah menjadi Kristen, walaupun dia telah mengikuti Yesus, tetapi apa yang berlaku menggambarkan ketidakmampuan untuk beristirahat. Ada juga orang tidak boleh memberikan masanya untuk Tuhan. Dan inilah perkataannya yang digunakan, yaitu raga. Perkataan ini digunakan untuk mereka yang tidak dapat melakukan tanggungjawab mereka untuk apa yang mereka percayai. Dan seterusnya, perkataan yang kelima adalah syakab. Syakab bermaksud untuk berbaring, tidur, ataupun mati. Perkataan ini boleh didapati dalam buku Ulangan pasal 31 ayat yang ke-16 dan juga 2 Samuel pasal 7 ayat yang ke-12. Dan juga istirahat di dalam Perjanjian Baru, kita boleh lihat di dalam buku Markus pasal 6 ayat 31. Lalu ia berkata kepada mereka, marilah ke tempat yang sunyi, supaya kita sendirian dan beristirahatlah seketika, sebab memang begitu banyaknya orang yang datang dan yang pergi, sehingga makan pun mereka tidak sempat. Ini yang digunakan di dalam Perjanjian Baru, di mana Yesus menggunakan perkataan istirahat. Istirahat bermaksudnya mereka mau mengeluarkan diri mereka dari tempat yang ramai. Itulah sebab kenapa kita sebagai umat Allah dan juga pendeta dan juga ketua gereja, kita memerlukan saatnya untuk kita bersendirian. Terutamanya para pendeta dan juga anggota gereja, kita memerlukan istirahat dalam hidup kita, supaya kita boleh menjaga makan minum kita dengan baik sekali. Waktu kita menjadi pemimpin di gereja, waktu kita menjadi pendeta, kadang-kadang kita sibuk dengan pekerjaan tugasan kita. Tetapi jangan lupa, Yesus menyatakan ini supaya kita memberikan masa kita untuk ruangan kita, untuk bersendirian, untuk berehat dengan keluarga kita, dengan siapa-siapa pun yang bekerja dengan kita, dan juga kita sendiri. Karena istirahat itu sangat penting. Itu yang dinyatakan Yesus kepada semua kita hari ini. Beberapa perkataan Yunani untuk istirahat dalam Perjanjian Baru yang kita boleh nampak di sini. Yang pertama adalah anapau. Anapau bermaksud beristirahat, bersantai, merujuk pada istirahat fisik dan juga moral. Nah, ini yang kita lihat. Apa yang dilakukan Yesus itu ada anapau, bersantai bersama dengan murid-muridnya. Ini boleh kita lihat di dalam Matius pasal 11 ayat 28, Matius pasal 26 ayat 45, 1 Korintus pasal 16 ayat yang ke-18. Dan perkataan seterusnya adalah yashekazo. Yashekazo bermaksud istirahat sabat, hidup tenang, seseorang tidak terbebani dan berdiam diri. Keizikazo. Dan ini boleh didapati dalam buku Lukas pasal 23 ayat 56 dan juga 1 Tesalonika pasal 4 ayat 11 dan juga Kisah Para Rasul pasal 11 ayat yang ke-18. Dan ayat seterusnya di dalam perkataan istirahat di dalam Perjanjian Baru adalah kata pau. Kata pau bermaksud menyebabkan berhenti, membawa untuk beristirahat. Ibrani pasal 4 ayat 4 seperti yang kita kata tadi, Yesus membawa murid-muridnya supaya mereka pergi ke tempat yang sunyi, menyebabkan mereka berhenti daripada berjumpa dengan orang ramai dan membawa mereka semua beristirahat. Kata pau. Dan juga ayat seterusnya kita lihat di dalam Markus pasal 6 ayat 31, Yesus memerintah murid-muridnya untuk beristirahat saat istirahat diperlukan untuk melindungi kesihatan dan kesegaran emosional kita. Kita harus meluangkan waktu untuk beristirahat ketika bekerja keras, bahkan jika kita sedang melakukan pekerjaan Tuhan. Kita harus beristirahat. Apapun kesibukan kita, kita memerlukan istirahat yang secukupnya untuk semua umat Allah. Satu kejadian yang aneh telah berlaku di dalam Alkitabiah dalam buku Kejadian pasal 4 ayat 14 yang berbunyi begini. Engkau menghalau aku sekarang dari tanah ini dan aku akan tersembunyi dari hadapanmu, seorang pelarian dan pengembara di bumi. Maka barang siapa yang akan bertemu dengan aku tentulah akan membunuh aku. Kejadian pasal 4 ayat 14. Ken mengejar harta dunia, hubungan manusia dan mungkin kehidupan yang sibuk berusaha memenuhi keperluannya akan istirahat rohani dan rahmat ilahi. Bukankah hal itu juga yang sekarang kita alami dalam kehidupan kita? Ken sedang melarikan diri dari Allah ketika dia membuat pernyataan itu, dan dia tidak mau mengakui dosanya. Dia hanya takut akan hukuman dari Allah. Ini banyak berlaku di dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kita mau melarikan diri kita dari Tuhan. Kita tidak mengakui dosa, tetapi kita mengetahui Allah itu telah menyediakan kehidupan yang
kekal kepada kita. Cuma kita yang tidak mahu memilih pilihan yang seharusnya kita pilih, yaitu memilih Yesus sebagai juru selamat kita. Jika kita menjalani kehidupan 24 jam selama 7 hari berturut-turut, yang panik tanpa istirahat yang Allah tawarkan, kita akan kehilangan perspektif, menjadi lelah secara fisik, mental dan juga emosional. Mengabaikan doa dan belajar kitab dan menjauhkan dari ia yang adalah sumber istirahat yang sejati dan sumber kehidupan. Matius pasal 11 ayat yang ke-28. Kita tidak dapat melarikan diri selama-lamanya dari Tuhan Yesus. Kedatangan Tuhan Yesus itu pasti, hukuman itu pasti, dan surga itu pasti untuk semua kita. Untuk ayat inspirasi kita ataupun ayat pena inspirasi kita dari tulisan Ellen G. White, dia mengatakan begini, kita perlu lebih menghargai arti kata-kata ini. Di bawah naungannya aku ingin duduk. Kidung Agung pasal 2 ayat 3. Kata-kata ini tidak membawa pada pemikiran kita tentang gambaran perjalanan yang tergesa-gesa, tetapi tentang istirahat yang tenang. Mari kita beralih dari jalan kehidupan yang berdebu dan panas untuk beristirahat dalam naungan kasih Kristus. Di sini kita mendapatkan kekuatan terhadap pertentangan. Di sini kita belajar bagaimana mengurangi kerja keras dan kekhawatiran dan bagaimana berbicara dan bernyanyi untuk memuji Tuhan. Biarlah mereka yang lelah dan yang berbeban berat belajar dari Kristus pelajaran tentang kepercayaan yang tenang. Mereka harus duduk di bawah naungannya jika mereka ingin menjadi pemilik damai dan istirahatnya. Semoga Tuhan terus memberkati kita di dalam pelajaran yang pertama kota ini. Shalom, haleluya. Jumpa lagi. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Edmund Lia, kita akan mengukur persembahan dan persepuluhan. Selamat Sabat, mari kita berdoa. Tuhan Allah kami yang di kerajaan surga, pada hari ini Tuhan kami mengucap syukur karena Engkau menemukan kami kembali di Sabat ini. Semoga Engkau memberkati juga pemberian kami ini, semoga membuahkan hasil serta menjangkau jiwa-jiwa yang baru bersama kami memuji memuliakan nama-Mu Tuhan. Ya Tuhan, semoga Engkau juga memberi kebahagiaan serta keharmonian kehidupan kami seharian. Kami minta lebih Tuhan, karena Engkau lebih mengetahui. Kami serahkan semua ini dalam nama Yesus Kristus menjadi juru selamat semua kami. Amin. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada semua umat Tuhan yang berbakti di mana anda berada. Saya bersyukur kepada Tuhan kerana melindungi kita dari virus COVID-19 yang bahaya dan setakat ini masih merebak di banyak tempat di negeri kita dan juga di seluruh dunia. Saya menggalakkan anda terus berdoa agar Tuhan menghapuskan rantaian pandemik tersebut supaya kita dapat berkumpul di gereja seperti biasa. Pagi hari Sabat yang mulia ini, saya mahu bincangkan satu tajuk yang saya rasa begitu penting sekali, yaitu jangan mengejek-ejekkan firman dan janji Tuhan. Dan kita ambilkan daripada Ibrani 10 ayat 37 sampai 39. Sebab sedikit bahkan sedikit waktu lagi
dan ia yang akan datang sudah akan ada, tanpa menangguhkan kedatangannya. Tetapi orangku yang benar akan hidup oleh iman. Dan apabila ia mengundurkan diri, maka aku tidak berkenan kepadanya. Tetapi kita bukanlah orang-orang yang mengundurkan diri dan binasa, tetapi orang-orang yang percaya dan yang beroleh hidup. Ada satu soalan yang mungkin pernah timbul dalam fikiran setiap orang Kristian, yaitu, bilakah Yesus akan datang? Orang yang tidak percaya seringkali mengejek. Kata mereka, di manakah janji tentang kedatangannya itu? Sebab sejak bapa-bapa leluhur kita meninggal, segala sesuatu tetap seperti semula pada waktu dunia diciptakan. 2 Petrus 3 ayat 4. Alkitab mengatakan bahwa pengejek-pengejek dengan kata-kata ejekan-ejekan mereka terhadap janji-janji Tuhan adalah satu tanda akhir zaman. Dalam ayat 3, Rasul Petrus mengatakan, yang terutama harus kamu ketahui ialah bahawa pada hari-hari zaman akhir akan tampil pengejek-pengejek dengan ejekan-ejekannya, yaitu orang yang hidup menuruti hawa nafsunya. Maka para pengejek dengan kata ejekan-ejekan mereka adalah salah satu daripada tanda akhir zaman. Selama 120 tahun Nuh membangun Batra yang besar untuk menyelamatkan manusia dari air bah. Selama 110 tahun juga pengejek-pengejeknya dengan ejekan-ejekan mereka tidak berhenti-henti sampai air bah dan musnahkan seluruh manusia kecuali Nuh dan keluarganya dan makhluk yang masuk ke dalam Batra. Zaman Nuh tidak pernah ada air hujan, tetapi embun yang keluar daripada muka bumi yang menyirami tanaman dan tumbuhan. 2 Petrus pasal 3 ayat 5 dan 6 mengatakan, mereka sengaja tidak mahu tahu bahawa oleh firman Allah langit telah ada sejak dahulu, dan juga bumi yang berasal dari air dan oleh air, dan bahawa oleh air itu bumi yang dahulu telah binasa dimusnahkan oleh air bah. Lot juga menerima ejekan-ejekan daripada penduduk-penduduk Sodom, bila mana dia memberitahu bahawa Allah akan turunkan api dan siapa yang percaya keluar dan selamat. Alkitab mengatakan bahawa semua pengejek-pengejek Lot mati hangus dijelat api. Hanya Lot dan kedua anak perempuannya yang keluar kota dan selamat. Ramai pengejek-pengejek dengan ejekan-ejekan mereka mengatakan bahawa mustahil Allah yang Maha Kasih akan musnahkan dunia yang diciptanya. Tetapi Alkitab berkata, oleh firman itu juga langit dan bumi yang sekarang dipelihara dari api dan disimpan untuk hari penghakiman dan kebinasaan orang-orang fasik. Ayat 7. Yudas, saudara Yesus, mengulangi apa yang dikatakan oleh para rasul Yesus. Katanya, ingatlah akan apa yang dahulu telah dikatakan kepada kamu oleh rasul-rasul Yesus kita, yaitu Yesus Kristus. Menjelang akhir zaman akan tampil pengejek-pengejek yang akan hidup
menuruti hawa nafsu kefasikan mereka. Mereka adalah pemecah belah yang dikuasai hanya oleh keinginan-keinginan dunia dan yang hidup tanpa Roh Kudus. Akan tetapi kamu, saudara-saudaraku yang kekasih, bangunlah dirimu sendiri di atas dasar imanmu yang paling suci dan berdoalah dalam Roh Kudus. Saudara dan saudari yang kukasihi, Allah memang sungguh mengasihi manusia yang diciptanya mengikut wajah dan gambarnya. Alkitab juga mengatakan dalam ayat 9, Tuhan tidak lalai menetapi janjinya, sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian. Tetapi Ia sabar terhadap kamu, kerana Ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua yang berbalik dan bertobat. Sangat jelas ayat ini mengatakan bahwa Allah tidak mahu jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat dan selamat dari maut. Kita mungkin akan tanya lagi, bilakah Yesus akan datang kembali? Alkitab mengatakan dalam Matius 24 ayat 36, tetapi tentang hari dan saat itu tidak seorang pun yang tahu. Malaikat di surga tidak, dan anak pun tidak, hanya Bapa sendiri. Tetapi Yesus memberi amaran dengan perkataan, berjaga dan berwaspada. Katanya, sebab itu hendaklah kamu juga siap sedia, kerana anak manusia datang pada saat yang tidak kamu duga. Matius 24 ayat 44. Allah berfirman dalam Ibrani 3 ayat 8. Akan tetapi saudara-saudaraku yang kekasih, yang satu ini tidak boleh kamu lupakan, yaitu bahawa di hadapan Tuhan satu hari sama seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun sama seperti satu hari. Satu hari bagi Tuhan tidak sama dengan satu hari bagi manusia. Begitu juga satu minggu bagi Tuhan tidak sama dengan satu minggu bagi kita. Dan satu tahun bagi Tuhan tidak juga sama dengan satu tahun bagi kita. Dapatkah anda mengerti berapa lama masa yang disebut selama-lamanya? Seperti cincin ataupun bulatan yang tidak ada permulaan dan akhir, begitulah lamanya masa selama-lamanya. Ada orang menjelaskan berapa lama waktunya itu selama-lamanya. Dia berkata, jika anda diberi umur panjang sampai dapat menghitung biji pasir di pantai laut dan dapat menghitung titisan air dari laut yang besar, itulah permulaan masa ataupun permulaan selama-lamanya. Saudara dan saudari, Alkitab berkata dalam Mazmur 90 ayat 10, masa hidup kami 70 tahun dan jika kami buat kuat 80 tahun. Dan kebanggaan adalah kesukaran dan penderitaan, sebab berlalunya buru-buru dan kami melayang lenyap. Yesus akan datang kembali dan membawa kita tinggal di dunia yang baru, di mana tidak ada sakit dan kematian, tidak ada duka, tetapi hidup aman dan damai. Saya tidak mahu anda orang pengejek-pengejek dengan ejekan
terhadap janji Tuhan, tetapi percaya penuh kepadanya. Ayat inti kita menasihati kita, jangan tawa hati. Jangan mengundur diri dari kebenaran, tetapi kuatkan iman. Mengundur diri dari mengikut Allah membawa kebinasaan. Ejek-ejekan akan berterusan sampai kedatangan Yesus kedua kali. Tetapi orang yang percaya akan berpegang teguh atas janji-janji Tuhan dengan iman dan kekuatan mereka. Dalam Wahyu 22, ada 3 kali Yesus mengatakan, Aku akan datang kembali. Apakah jawab anda? Adakah anda berkata, datanglah Tuhan Yesus? Semoga Tuhan memberkati anda dan selamat Hari Sabat. Ada negeri yang amat indah, kita lihat oleh percaya. Bapa kita tinggal di sana, serta Tuhan Yesus adanya. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Kita akan bernyanyi nanti lagu syurga yang amat merdu, karena maut tukar tiada lagi dalam tempat kekal Tuhanmu. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Ya Bapa Ar-Rahman Ar-Rahim, kami sembah puji nama-Mu, karena Yesus yang mati ganti. Kami ini sungguh umat-Mu. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Darat bersamaja, di sana kita serta Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, terima kasih kerana Tuhan memberi amaran kepada kami supaya kami berjaga-jaga dan jangan ikut pengejek-pengejek yang mengejek-ejekkan janji dan firman Tuhan. Yesus akan segera datang, dan ini kami mohon supaya Yesus membawa kami ke tempat yang disediakan olehnya. Dalam namanya kami minta. Amin. Terima kasih kepada semua yang telah mengikuti kami dalam program kebaktian online pada Sabat ini. Semoga kita bertemu lagi dalam Sabat yang akan datang. Terima kasih. Selamat Hari Sabat.